Siangtho ni nga ni, Lungdamna Lai Siangtho. John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. John a lian 18, a neu 1 pan a lian 19, a neu 42 ciang. Gethsemane huanah. Jesu in a nungzuite tawh Kidron kici luigal khatah pai uh a, amah le a nungzuite tua lai-a om huang sung khatah a lut uh hi. Jesu le a nungzuite tua lai-ah pai pahpah uh ahih manin, tu-in amah a lehhekpa Judas in zong tua mun a thei hi. Tua ahih ciangin Judas in galkap pawlkhat le siampi liante le Pharisee-te pan a ulian pawlkhat makaihin meivak, meila le hiamte tawi-in tua munah hong pai uh hi. Jesu in ama tunga thupiang ding khempeuh theih khin ahih ciangin paikhia a, amaute kiangah a dong hi. Note in kua zong na hi uh hiam? Amaute in hih bangin a dawng uh hi. Nazareth khuami Jesu a zong ka hi uh hi. Jesu in ci hi. Kei tuapa ka hi hi. Jesu a lehhekpa Judas zong tua mihonte tawh a dingkhawm hi. Jesu in, "Kei tuapa ka hi hi," a cih ciangin amaute nungkinin lei-ah a puk uh hi. Jesu in a dong kik hi. Note in kua zong na hi uh hiam? Amaute in a dawng uh hi. Nazareth mi Jesu a zong ka hi uh hi. Jesu in amaute hih bangin a gen hi. Kei tuapa ka hi hi, ci-in kong gen zo hi. Kei hong zong na hih uh leh hih mite paisak un. Hih bang a cihna pen kei na hong piak mite khat beek ka mansuah kei hi a cihna thu a tangtun nading ahi hi. Simon Peter in a namsau puak a dawh khit ciangin siampi ukpa silapa sat a, a taklam bil a satkhia hi. Tua silapa min Malkus ahi hi. Tua ciangin Jesu in Peter kiangah hih bangin a ci hi. Na namsau a pai-ah siat kik in. Pa in kei hong piak khitsa hai dawn lo ding ka hi hiam? Tua ahih ciangin galkapte a kipan galkap mangpa le Judas uppa nasemte in Jesu man uh a, khau tawh a hen uh hi. Amaute in Annas kiangah a paipih masa uh hi. Annas in tua kum a siampi ukpa Kaiafas sungpa ahi hi. Kaiafas in mipite tang dingin mi khat sihna in a hoihzaw hi, ci-a Judah mite a thuhilhpa ahi hi. Simon Peter le nungzui dang khat in Jesu nung a zui uh hi. Tua nungzuipa pen siampi lianpa meltheih ahih manin siampi lianpa huang sung dong Jesu tawh a tonkhawm hi. Ahi hangin Peter a pualam kongpi kiangah a ding hi. Tua ahih ciangin siampi lianpa tawh a kimeltheih nungzuipa paikik a, kongpi a cing numei kiangah a gen ciangin Peter a lutpih hi. Kongpi a cing numeinu in Peter kiangah a dot in ah, "Nang hih mipa nungzui lakah khat hi lo na hi hiam?" Amah in dawng hi. "Ka hi kei hi." Tu-in siampi lianpa palikte in khuadam ahih ciangin meiphual cih uh a, tua kimkot ah mei-awi-in a dingkhawm uh hi. Peter zong va pai-in amaute tawh dingkhawmin mei a awi hi. Tua khit ciangin siampi lianpa in ama nungzuite thu le ama thuhilhna thu Jesu kiangah a dong hi. Jesu in hih bangin a dawng hi. Leitung mite mai-ah a kilangin ka gen zo hi. Judah mite kikhopna innte le biakinnpi sungah thu ka hilh tawntung a, thu ka simhilh ngei kei hi. Bang hangin kei hong dong na hi hiam? Ka thugen hong zate kiangah va dong un. Amaute in ka thugente a thei uh hi. Tua bangin Jesu in a dawng ciangin a kiangah a ding palikte khat in Jesu maitang beng kawmin hih bangin a tawng hi. Tua bangin siampi lianpa dawnkik ding kilawmsa na hi hiam? Jesu in a dawng hi. A man lo ka gen leh ka khelhna hong lak in. Ahi zongin a man ka gen leh bang hangin hong beng zenzen na hi hiam? Tua ciangin Annas in Jesu a kihensa mahin siampi lianpa Kaiafas kiangah a paisak hi. Tu-in Simon Peter mei-awi-a a din laitakin mi pawlkhat in hih bangin a dong uh hi. Nang ama nungzui khat hi lo na hi hiam? Peter in a nial hi. Ka hi kei hi. Peter in a bil a satsakpa tawh a kibeh siampi lianpa sila khat in Peter kiangah hih bangin a ci hi. Nang tuapa tawh huan sungah hong mu hi lo ka hi hiam? Peter in nial kik leuleu a, tua hun laitakin ak a khuang hi. Jesu singlamteh tungah sih nading thukhenna a thuakna. Tua khit ciangin amaute in Kaiafas kiang pan Rom mite mangpa inn ah Jesu a paipih uh hi. Tua hun pen zingsang tung ahi hi. Judah mite in Paisan Pawi an a nek theih nadingun amau ngeina om bangin siangtho nuam uh ahih ciangin mangpa inn sungah lut lo uh hi. Tua ahih ciangin amaute kiangah Pilat paikhia a, amaute a dong hi. Hih mipa na mawhmatna uh bang ahi hiam? Amaute in hih bangin a dawng hi. Hih mipa in mawhna lian nei lo hileh nang khut ah kong tun kei ding uh hi. Pilat in amaute dong leuleu hi. Note mah in amah paipih unla, na thukham uh a om bangin thu na khen un. Judah mite in a dawnkikna ah, Kote in mi khatpeuh tungah sih nading thukhen nading thu ka nei kei uh hi. Bangci banga sihna thuak ding cih Jesu in ama sih nading thukhenna a tangtun nadingin hih thu a piang ahi hi. Tua khit ciangin huang sungah Pilat mangpa lut kik a, Jesu samin hih bangin a dong hi. Nang Judah mite kumpipa na hi hiam? Jesu in a dawng hi. Nangmah ngaihsut a hih bang a hong dong na hi hiam? Ahih kei leh midangte khatpeuh in keima thu hong gen ahi hiam? Tua ciangin Pilat in, Kei Judah mi hong sa na hi hiam? Nangma minamte le na siampi lian pente in keima khut sungah nang hong ap uh hi. Nang in bang tatkhelhna nei na hi hiam? Jesu in a dawng hi. Keima kumpi gam in hih leitung hi lo hi. Keima kumpi gam in hih leitung hileh Judah mite khut sung ka tun loh nadingin ka nungzuite in a do ding uh hi. Ahi hangin ka kumpi gam in hih lai-ah om lo hi. Pilat mangpa in Jesu kiangah hih bangin a dong hi. Tua bang ahih leh nang kumpi na hi hiam? Jesu in dawng hi. Nangma nong cih bangin keimah in kumpi ka hi hi. Bang hang hiam cih leh keimah in hih thu hangin kong suak a, thuman thutak teci a pang dingin hih leitungah kong pai hi. Thuman thutak a deih mi khempeuh in keima aw a ngai uh hi. Pilat in dong leuleu hi. Thuman thutak na cih in bang ahi hiam? Tua thu a gen khit ciangin Judah mite kiangah paikhia kik a, hih mipa tungah mawhna ka mu kei hi. Ahi hangin Paisan Pawi hun sungin mi khat ka khah ding ngeina khat a om hi. Tua ahi ciangin no kiangah Judah mite kumpipa ka khah ding na deih uh hiam? Judah mite awnggawp uh hi. Hih mipa khah ding ka deih kei uh hi. Barabbas na khah ding ka deih uh hi. Barabbas pen misuam migilo thongkia khat ahi hi. Tua ciangin Pilat in Jesu a sapkhiatsak khit ciangin a satsak hi. Galkapte in ling tawh kumpi lukhu phanin a lu ah a khusak uh hi. Amaute in a kumpi puan ding puansan dup a silhsak khit uh ciangin amaute ama kiangah pai-in hih bangin a zahko uh hi. Judah mite kumpipa na cidam ta hen. Amaute in a khut uh tawh a maitang a beng uh hi. Pilat zong khatvei hong pusuak kikin mihonte kiangah hih bangin a gen hi. En un, hih mi tungah bangmah mawhna ka muh loh na theih nadingun note kiangah kong lakkhia hi. Tua ahih ciangin Jesu linglukhu khusa-in puansan dup silhin hong pusuak hi. Pilat in mihonte kiangah hih bangin a ci hi. En un, na mipa uh hih lai-ah om hi. Siampi liante le upate in amah a muh uh ciangin hih bangin a kikogawp uh hi. Singlamteh tungah that in, singlamteh tungah that in. Pilat in hih bangin a ci hi. Nomau mah in amah kaikhia unla, singlamteh tungah that un. Bang hang hiam cih leh keimah in ama tungah mawhna ka mu kei hi. Judah mihonte in hih bangin a gen uh hi. Kote in thukham ka nei uh hi. Amah in Pasian Tapa ka hi hi ci ahih ciangin, tua thukham tawh kizui-in amah in sihna a thuak dingin kilawm hi. Pilat in hih thu a zak ciangin a lau semsem hi. Tua ahih ciangin amah innpi sungah lut kikin hih bangin a dong hi. Nang koi pan hong pai na hi hiam? Ahi zongin Jesu in kam khat beek a dawng kei hi. Tua ahih ciangin Pilat in, kei hong hopih nuam lo na hi hiam? Keimah in nang kong khah nading thu ahi zongin, singlamteh tungah thah nading thu ahi zongin, thuneihna ka neih lam thei lo na hi hiam? Tua ciangin Jesu in hih bangin a dawng hi. Pasian tung panin thu na ngah kei leh kei tungah bangmah hih theihna thu na nei het kei ding hi. Tua ahih ciangin nangma khut sungah kei a hong piapa mawhna a lianzaw hi. Pilat in hih thu a zak ciangin Jesu a khah nading lampi zongin a hanciam hangin, Judah mihonpite hih bangin awngin a kiko uh hi. Hih mipa na khahkhiat peuhmah leh Caesar kumpipa tawh a kipawl lo na hi ding hi. Kumpipa ka hi hi a kici peuhmah Caesar kumpipa a langpang ahi hi. Tua thu a zak ciangin Pilat in Jesu paikhiatpih a, Hebrew kamin Gabbatha kici suangphah pek tungah thukhenna tokhum tungah a tu hi. Tua ni pen Paisan Pawi hun ding kiginkholh ni, sunkim nai 10 le nai 2 pawl ahi hi. Pilat in Judah mite kiangah hih bangin a ci hi. Na kumpipa uh hih lai-ah om hi. Judah mite hih bangin a kiko uh hi. Amah that in, amah that in, singlamteh tungah that in. Pilat in amaute hih bangin a dong hi. Na kumpipa uh singlamteh tungah that ding ka hi hiam? Siampi liante in hih bangin a dawng uh hi. Caesar kumpipa lo ngal a dang kumpi ka nei kei uh hi. Tua ciangin Pilat in singlamteh tungah thah dingin amaute khut sungah Jesu a pia hi. Jesu singlamteh tungah a kikhaina le a sihna. Amaute in Jesu paikhiatpih uh a, ama kikhai nading singlamteh amah mah a puasak uh hi. Hebrew kamin Golgotha kici lutang guh munah a paikhiatpih uh hi. Tua lai-ah amaute in singlamteh tungah amah a khai uh hi. Amaute in Jesu a laizangah khai uh a, a dang mi nih zong ama langtuakah a khai uh hi. Pilat in theihsakna lai khat gelhsak a, singlamteh tungah a suang hi. Tua lai in Judah mite kumpipa, Nazareth khuami Jesu ahi hi, ci-in a kigelh hi. Judah mi tampite in hih lai kisuang a sim uh hi. Bang hang hiam cihleh Jesu singlamteh tungah a kikhailumna mun khuapi tawh kinai a, tua theihsakna lai Hebrew, Latin le Greek kamin kigelh hi. Tua khit ciangin Judah siampi lianpente in Pilat kiangah hih bangin a va gen uh hi. Judah mite kumpipa ci-in gelh kei inla, Hih mipa in, keimah in Judah mite kumpipa ka hi hi, kici hi, ci-in gelh in. Pilat in hih bangin a dawng kik hi. Ka gelh khitsa pen ka gelhsa bangbangin kip hi. Galkapte in singlamteh tungah Jesu a khai khit uh ciangin a puante la-in phel li suahin phel khat ciatin hawm uh a, a puannak zong a la uh hi. Hih puannak kikhui loin a lu pan a taw dongin a kiphan ahi hi. Tua ahih ciangin amaute hih bangin a kikum uh hi. Hih puan balkek kei ni, a ngah ding pen aisan ni. Lai Siangtho thu a tangtun nadingin galkapte a kikum uh ahi hi. Tua thu in, amaute khat le khat in ka puan hawm uh a, ka puan tungah ai a san uh hi, ci-in a kigelh hi. Galkapte in tua thu a bawl uh hi. Jesu singlamteh gei-ah a nu le a nu sanggamnu, Klopas zi Maria le Magdala khuami Maria-te a ding uh hi. Jesu in a nu le a it a nungzuipa a kianga ding a muh ciangin a nu kiangah hih bangin a gen hi. Numei aw, na tapa na en in. Tua khit ciangin a nungzuipa kiangah zong hih bangin a gen hi. Na nu na en in. Tua ahih manin tua hun a kipanin a nungzuipa in ama inn-ah a kem hi. Tua khit ciangin Jesu in na khempeuh kizo khin hi cih a theih ciangin Lai Siangtho sunga kigelh a tangtun nadingin hih bangin a ci hi. Tui ka duh hi. Tua lai-ah lenggah zuthuk beldim khat a om hi. Amaute in tuihumna khat tua sungah a diah khit uh ciangin pumpeng dawnah suangin ama mukah a tahto uh hi. Jesu in lenggah zuhau a ciap khit ciangin hih bangin a gen hi. Kizo kim ta hi. Tua khit ciangin lu puksukin a si hi. Jesu luang kivuina. Tua ni-in kiginkholh ni hi a, Sabbath ni-in a luangte singlamteh tungah a om loh nadingin Judah mite in Pilat kiangah a khe kuaitanin a luangte a lakkhiat nading a va ngen uh hi. Bang hang hiam cihleh tua Sabbath ni-in ni thupi mahmah ni ahi hi. Tua ahih ciangin galkapte va pai-in Jesu tawh a kikhaikhawm a masapa le a dang khat khete a kuaitan uh hi. Amaute Jesu kiang a tun uh ciangin amah si khinta cih a muh uh ciangin a khete a kuaitan kei uh hi. Ahi hangin galkap khat in a pang teipi tawh sun a, sisan le tui thakhatin a luangkhia pah hi. A mu mi in teci a pang hi. Ama teci panna thuman ahi hi. Amah in thuman thutak gen ahih lam thei a, note in zong na up theih nadingun teci a pang hi. Bang hang hiam cihleh ama guh khat beek a kikuaitan kei ding hi, ci-in Lai Siangtho sungah a gen bangin a tangtun nadingin hih bangin a piang ahi hi. Lai Siangtho sung mundang khatah, amaute in a sutpa uh a en ding uh hi, ci-in a kigelh hi. Hih thute khit ciangin Arimathea khuami Joseph in Judah mite a kihtak manin a kilang loin Jesu thu a zui mi hi a, Jesu luang a lak theih nadingin phalna Pilat kiangah a ngen hi. Pilat in phalna thu pia ahih ciangin amah hong pai-in Jesu luang a la hi. Hun khat lai-a Jesu kiangah zan laitakin a pai Nicodemus in pong 100 a khai myrrh paknamtui le Herod sathau namtui kihel gimnamtui a paipih hi. Amaute in Jesu luang lakhia uh a, Judah mite kivuina ngeina bangin gimnamtui tawh dialin a tun uh hi. Tu-in singlamteh tunga Jesu a kikhailupna mun tawh a kinai-ah huan khat om a, tua huan sungah kuamah a kivui ngei nai lohna han thak khat a om hi. Tua ni pen Judah mite kiginkholh ni hi a, a nai-ah han zong om pah ahih manin Amaute in tua hanah Jesu a vui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.